¿Qué tal, electrónica automotriz Bam Bam? Aquí está tu técnico Jaime Pinto. En esta vez estamos con este Kia Sorento del año 2011. Tenemos check y un sonido en el motor que cuando giran a la derecha, a la izquierda o aceleran bruscamente, tiene un chillido en la parte delantera. Bien, entonces vamos a hacer el diagnóstico de este vehículo. Ahora vamos a pasar el escáner. Vamos a Sorento UMA para Centroamérica. Vamos a entrar a Sorento XM. Vamos a 2011. Motor 2000. Vamos al sistema de motor. Vamos a leer códigos. Campo de circuito bajo. Bien, también lo que estoy notando es que tiene problemas para activar. No gira bien la llave. Bien, también tengo que ver eso. Bien, acá estamos haciendo una inspección ocular. Tenemos por aquí, falta el conector, que es el que envía la señal de presión. Y en el chillido de la faja está destemplada. Bien, vamos a revisar cuál es el motivo que causa este desperfecto y este sonido en este vehículo. Bien, y ya hemos retirado la pieza la que está causando el sonido de la faja de accesorio de este motor. Esto es lo que lo ven. Yo con la fuerza de mis dedos nomás ya lo puedo mover. Aquí podemos observar, utilizando las manos nomás. Esto es sumamente duro, entonces esto es lo que ocasiona de que la faja ya no tenga tensión, y por eso es que hay un sonido en el momento que el vehículo arranca, y cuando giran a dirección derecha izquierda hacen una aceleración rápida. Bien, esta pieza es la que se va a cambiar, así que vamos a pedir el repuesto. Y ya se le hizo la conexión al sensor de presión de la dirección hidráulica, la bomba. Bien, ya tenemos aquí el repuesto. Como pueden ver, la posición comparado con el que está dañado. Bien, ya hemos reemplazado el templador. Como ven, ya dejó de vibrar.
Kia Sorrento año 2011. Y es así que hemos concluido el trabajo en esta Kia Sorrento. En Electrónica Automotriz Bam Bam estamos siempre a tu servicio.